Kāiga, e toe faigamalie faʻi ke fakaʻokiʻoki malie atu a le vasa o tatou la ki lenei le aso la, ko na ona malilie ka avatu. Ko ia kāiga, ti e matala ko le fakaʻokiʻoki o le vasa o tatou la e toe feneʻeki faʻi le anoʻaga lona fakaʻokiʻoki atu. E toe mafai ai faʻi ke toe tuku fakaʻokiʻoki atu i lenei le aso la, anoʻaga la o malilie o lenei temi felave o tatou. Ko ia i muʻa lona tuku atu e toe avatu ai faʻi lenei a la fakaʻapaʻapa fuli kia koutou ko le kāiga katoa e fakatasi mai mo matou i le lakaga nei i le televisio pe ko le leʻo o le latio. Mālō faʻi le anoʻaga leia o koutou kātaki, ti mo le toe maʻua fuli fakatatau o lenei fakaafiafi. Kae kāiga, e tou kamata fakafelave i lenei le afiafi la ti mo le tamana lenei ko Petelo Suve Pagatele, ki le anoʻaga foki o le faʻasiga nei kai o le nofo o le maʻuli fakafenua tatou e tou pati ko le kainaki, ko lena. Kāiga, e fiafia le loto i le anoʻaga o le toe felave mai mo koutou ki le aso nei, ti i muʻa e fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki mo le toe fai mai o lenei temi fakafelave o tatou. Ka tou māsau i le aso nei ki le tasi mai foki faʻasiga neʻa kai a tatou fakafutuna, ko le kainaki. E feʻaki loa le kainaki, ko ona malilie, ka tou ano fakafelave kia Pagatele Petelo Suve, e lolotoga fai atu nei le kainaki o tupu, talie ko kainaki ke ʻave ki gaʻoi lenei fakafenua fakaono, e lolotoga fakasoko i kapela leia ko Lala. Petelo, mālō faʻi a le maʻuli mo le kātaki. Ko au lenei e kaku mai la faʻi kau fia ʻilo muʻa ki le koga lenei ko le kainaki la. E mafai la ke ke aga muʻa fakasasa mai muʻa pe feʻaki a le kainaki? Io. Apolo, mālō faʻi lau kātaki, mālō foki mo lou maʻuli mo lou taina lenei o Tamole. Mo kaku mai leia koulua o fia ʻilo ki lenei igoa ko kainaki. Ko lenei loa nei igoa ko kainaki. Koe kapau maʻua koe a se gā ika, gā moa, fakapipi, fakaʻeleni. Ti ʻaumai koe o fai e ia su lau kainaki. O tukiʻi koe faʻi ki ni lau futi, ʻafo mai mo ni lau laʻakau, ko ni lu, ko ni lau talafiti, o laku ki ai. Ta e ko nei ko kainaki la e fakalogo faʻi ki fakakaukau a tagata. Ei. E muliʻi faʻi foki koe neʻa e soko i le aso. I e tasi aso ku makemake ke kainaki, i e tasi aso gagaʻe. Fafalaki lo fakaanoano o lenei neʻa ko kainaki. Petelo, ti ko le kainaki la ko ia e lau pati la, i ai le aso e fakamakeke, ti i ai le aso e fakagagaʻe. Io. Polo, e se pati loa fakagagaʻe loa ke fai fakaveveli. Kae tio koe ka mailoga ko le aso leia fakamakeke, ku tio koe ki kainaki fuli a tagata, tapuaka fuli. Ti ko le aso leia fakagagaʻe la, ko po maʻu faʻi se fakapipi, fakaʻeleni, se gā ika. Fai e ia a su lau kainaki. O fai la pe lenei le aso la. O saga la, ko lenei loa le aso la, e nofo tauala i fakamakeke la ko ia, po ko fakamakeke la faʻi. Ai, kainaki masani la faʻi Apolo. Ia. O su pipi la faʻi. Su pipi faʻi mo laisi ku ʻoki. Ia. Feʻaki, fai atu. Io. Ko ia lenei. E lasi faʻi salatu. Io. Io. Io, tuʻu ti faʻi koe ki lona malie. E tau loa koe. Au. Mai se lau puo. Ka tau au a ni. Io. Polo, laku koe ni. Io, fai se gā tala iko mo lou niu. Io. Lolo koe a pulu, a neʻa pulu la ki loto. Lena, ko ia loa. Nak. Ko ia loa. koe Apolo ke sulu ka kofu, e tonu ke lau mai fā na paku. Io. Na su koe ki le umu la ia ku si mataʻu mai koe neʻa la mei loto ku paku ago. Ko la fua, Apolo, velo atu mo lou lima ki noʻa ko na mei loto tuʻa la. Masau. Io. Masau. Apolo, ke sala faʻi ki a su ki gako. Io. Ke peke e kau matuʻa. Kola. Io, e tau faʻi foki mo lona tau fua atu koe. E ai. Ei. E tala mo lu. Io. E tapi e lakau Petelo. Tuku la. Petelo pati mai. Io. Amanaki au kāiga kua matala feʻauga atu faʻi kia koutou, anei ona fakamamatala mo fakasasa atu e lenei tamana a Pagatele Petelo Suve, a le anoʻaga o le koga lenei na tou kaku mai fia ilo, ko le kainaki, e tio mai faʻi koutou ki lenei lona fakaʻokiʻoki atu la, kae a foki, fumalie katoa a laupapali o tatou ki le aso nei, kua ma poloaki, alofa atu, ko te felaveʻi mai ki se tasi atu a fakafelaveʻi ma tatou. Ti e kāiga ki le anoʻaga o le fakaʻokiʻoki atu o le emisio laku patiga leia o tatou ki le vasaʻa katoa lenei, pe ko le fetuʻu katoa lenei, tuku la ke fakaʻokiʻoki atu ti mo le potu lenei o latou ko le fakaʻaliki o tatou i Futuna nei. Ko ia e toʻo ai lenei faigamalie la kāiga ke tou fakatasi mai lenei le aso la mo le potu fakaʻaliki lenei o Safeitoga, aliki faʻu o le nofo o le Fakolo o Leava i le puleʻaga sau o Sigave. Ko le koga leia e fia masau tafito ki ai, ko le fia ilo ki le anoʻaga o le faʻasiga maʻuli o latou ko le fakatautaina aliki i le puleʻaga sau leia o tatou i Sigave nei. Ko ia Safeitoga e fakamālō atu i le afiafi nei, mālō le anoʻaga leia o lau kātaki, ti e avatu mo la fakaʻapaʻapa ki le potu fakaʻaliki lenei oʻou e felaʻaki ai mo ou fetaina aliki fuli e fakatasi ti mo tatou i lenei afiafi, e fakamālō atu ki le anoʻaga leia o le tuʻulaki o koutou maʻua fakaʻaliki, kae tafito ki lou aliki la, ki leia lau fakataulalo, kae ke fakakaku mai ki ni kolekole ala kua fai atu o ʻuiga e fai ti mo le fakakoloa leia o lenei a temi laku patiga o tatou. Alo Aposio. E amanaki au i le fakaafiafi nei, i le faigamalie leia, i le fakakolekole, fakaʻamuʻamu leia a koutou anei ko le kau gaʻoi o fale televisio, ke kaku mai loku potu la. Ke faʻifaʻitaki ai i le anoʻaga leia o se faʻasiga fakamalamalama, o faʻasiga fia iloilo, e feala ke tuku atu potu lenei oʻoku, o ʻuiga e fai mo leia le nofo fakaʻaliki a matou i Sigave nei. E kau kapaʻia atu le anoʻaga leia o nofo fakaʻaliki a Alo, ti felaʻaki ai ti mo le nofo fakaʻaliki a ʻUvea. Kae amanaki au i le fakaafiafi nei e feala ke tuku atu muʻa a saku fakafetaʻi mo saku fakamālō lasi kia koutou fuli anei e faʻifaʻitakiʻia le anoʻaga leia o le gaʻoi leia o tatou i le fale televisio o tatou mo le fale latio leia o ʻUvea mo Futuna. Ia amanaki leia le fakaʻamuʻamu leia ti mo koga fuli ala ke toe liufaki atu ai a la fakafetaʻi mo fakamālō. Ti mo tuku atu le anoʻaga leia o laku falanaki ki la fakafetaʻi mo fakamālō mo la fakatau maʻuli na feala ke koutou aga o fai i le pogipogi usu nei la nei. Ki le mamalu fakafenua leia o puleʻaga sau leia o Keletaona, ti felaʻaki ai mo lana kau aliki. Felaʻaki ai ki le puleʻaga sau leia o Tuiagaifo, ti mo lana kau aliki. Kae se galo ai le puleʻaga sau o Lavelua, ti mo lana kau aliki i ʻUvea. E amanaki au kua tau faʻi mo feʻauga i na fakafetaʻi mo fakamālō na feala ke faʻifaʻitaki mai e koutou i pogipogi usu nei la nei. Ko ia leia e tuku atu ai se fakafetaʻi mo se fakamālō lasi i le anoʻaga leia o le kalagaʻi po ko le fakaʻamuʻamu leia na feala ke tuku mai e koutou ki potu nei oʻoku, ke kaku mai ke fai ai faʻi se anoʻaga leia o se laku pati po ko se mamasau i lenei fakaafiafi. Mālō Safeitoga. Safeitoga, e kau loto ke ta kamataʻaki atu le anoʻaga leia o le laku patiga leia tāua o ʻuiga ti mo leia le nofo o koutou ko le kau tama aliki o le puleʻaga sau o Sigave nei, mei le kau faʻu o kaku e fai, mo kapau e feala, ia latou anei ko aliki tausi kakai o tatou. E kau fia ʻilo atu la Safetoga pe mafai ke ke aga la o fakamatala mai muʻa pe fefeʻaki le anoʻaga o le fasiga nofo a koutou ko le kau aliki o Sigave nei, ki la koutou fasiga maʻuiga, ki la fasiga koloa fakafenua o tatou, pe ko le nofo fakafenua la, o fakafelaʻaki ai foki ki leia le vaevae koutou o la iki fasiga koloa mei potu ala fakapuleʻaga la. Mālō Posio. Tala i leia le nofo fakafenua a matou i Sigave nei, ko le sau ko Keletaona, ti ko matou ala ko le kau aliki faʻu, ko le Fatokalima, ko Kaifakaʻulu, ko Manafa, Satula, mo au, ti mo le potu lenei o Tuitoloke, ti felaʻaki ai ti mo le kau aliki tausi kakai fuli i fakolo fuli o Sigave nei, mei le ava nei o kaku ki Tavai. I le anoʻaga leia o le nofo leia a matou, e matala ko leia le tausi ki le aliki sau, ko Kaifakaʻulu ti mo le potu lenei o Manafa. Ti ko le potu lenei o maua mo Satula, felaʻaki ai mo le potu lenei o Tuitoloke, ko matou i kau aliki faʻu, e matou tokoi ki matou fale tautaina fakatatau ki le agai o Keletaona ki le faʻu mo le lagiʻaki, ti mo le tausi leia o le kakai o puleʻaga sau o Keletaona i Sigave nei. Ti ki le anoʻaga leia o le fevaevaeʻaki leia o le anoʻaga o matou maʻua, ala ki le fakapuleʻaga, i le potu lenei o Kaifakaʻulu, ko ia leia e tokaga ki sekola, felaʻaki ai ti mo le akatemia, ti mo iki atu faʻiga koga fakalikiliki, e feala ke tokaga ki ai, fakafofoga ai e Kaifakaʻulu le anoʻaga leia o le nofo fakafenua leia a matou i puleʻaga sau leia o Sigave nei. Ti ko le potu lenei o Satula, ko ia leia e tokaga ki le gaʻoi kele, felaʻaki ai mo le ufafenua, ti mo iki atu faʻiga fasiga koga fakalikiliki fakapuleʻaga, e fakafofoga atu ai e Satula a le anoʻaga leia o le nofo leia o le puleʻaga sau leia a matou Sigave nei. Felaʻaki ai ki le potu lenei o Manafa, ko ia leia e tokaga ki le anoʻaga leia o le agaʻifenua, a lenei selevisi lenei o le maluʻi leia o le agaʻifenua a tatou i matou Sigave nei, ti mo le potu lenei o le tulisi, mo iki atu gā koga fakalikiliki fakapuleʻaga e tokaga atu potu lenei o Satula ki ai. Ko ia potu lenei o Manafa ki ai, tilou. Ka ki le potu lenei o ʻoku, ko au leia sanake kua vaeʻi le potu leia o Sigave nei, ke tokaga ki koga lenei ki malolo fakatino, tafito potu lenei o le lopitali, ti mo le potu lenei o le fai manogi, mo iki atu faʻiga vaega fakapuleʻaga fakalikiliki, e feala ke tokaga atu potu lenei o ʻoku la ki ai, kua vaeʻi au mei puleʻaga sau lenei o Sigave nei. I potu lenei o Tuitoloke, ko ia leia kua sanake kua vaeʻi, ko ia leia e tokoi i kau pelepitelo, kae tafito potu lenei o le pasitorale, i le anoʻaga leia fakatonutonu o le maʻuli fakalaumalie leia o le kakai o Sigave nei. Io. Fakamālō atu Safetoga, ko lenei kua matala kia latou ko le kāiga ti mo au foki, a le anoʻaga o le nofo fakafenua a koutou ko le kau aliki o Sigave nei, felaʻaki ai ki leia toe fakavaevae o fasiga koga la ʻaoga mei nei a koga mei le puleʻaga. Kae Safetoga, i le maʻuli fakafenua o tatou la, kapau la ko le sau ka fakanofo, ko ai ia koutou fakatautaina e tokaga ki lenā a le koga la, ti feʻaki lona fakavaevae koutou? Mālō Aposio. Matala i le anoʻaga leia o le vesili lenei kua feala ke ke aga o tuku mai i lenei fakaafiafi. I la fakaʻapaʻapa e feala ke kau kolekole atu i muʻa i potu lenei o Kaifakaʻulu mo Manafa, ti mo le fale tautaina aliki o Sigave nei, ti felaʻaki ai faʻi ti mo le kakai katoa o Sigave nei, kae tafito ki famili sau, ki le anoʻaga leia na fai atu e sala atu saku lave i le afiafi nei, po saku masau, ti e feala ke kotou fakamolemole atu ki ai. Matala i lenei le saʻele a matou Sigave nei la, ka kua ʻoki le filifili a le famili, ti e feala ke tuku mai ki le fakatasiʻaga lenei o le fakaaliki, kua tonu loa ke fakanofo a se sau. Ti ko le fakanofo o sau i Sigave nei, ko au mo Safesau, ko māua e ʻave ia pogipogi kava fakanofo o le sau. Ko Saʻatula, ko ia leia e fakanofo ia le sau. Ko le potu lenei o Kaifakaʻulu, mo le potu lenei o Manafa, e amanaki au ko lāua la e feala ke ʻave ia, ko le tasi e fai ia le ginigini leia le sau, ti ko le tasi e fai ia le gasue o le sau. Pe ka kua ʻoki a le sau fakanofo. Ka ko lenā le maʻokiʻoki leia o le potu. Ko le potu lenei o Tuʻi Toloke, ti mo latou fuli nei mei Mulifanua, e fakalogo fuli faʻi latou i lenā loto temi la. Ko manafa faʻi leia e anoʻaga leia o tuku atu. Ka kua tuku atu e manafa. Ko gasue pe ko Tuʻi Toloke mo ai ka fai ia. A manafa ai ta ko potu leia na, ko manafa leia e tokaga ki ai. Ko lenā Aposio le anoʻaga leia o le laku kolekole leia na feala ke tuku atu i muʻa, kae nofo nei matou i Sigave nei la, ko lenā le saʻe leia matou i Sigave nei. E ko māua mo Safesau e ʻave ia pogipogi kava fakanofo o le sau, Saʻatula e fakanofo ia le sau, Kaifakaʻulu e ginigini, ti ko manafa, ko ia leia e gasue. Ko loku gatoʻaga ia. Mālō, Safetoga. E soko atu, Safetoga, e kau toe fia ʻilo atu foki ki le koga mo kapau e soko la ni aso fakakolo o tatou i Sigave nei, i nei ulufaga o tatou i fakakolo takitasi. E fefeʻaki le anoʻaga o le vaevae koutou mo felogoi ki le fakafiafiaʻi o nei aso fakafenua o tatou ki tou ulufaga nei e tou aga o tausi? Mālō Aposio. Matala i lenei le motou saʻele mai i Sigave nei la, e naʻa i ai kapau ko se aso mo Leava nei. Fakatātā atu au pe ko se aso mo Leava nei. Ti e fono faʻi au māua mo Safesau, mo le kakai o māua, pe ko le ā a le tonu e tuku mai e le kakai o māua. Kapau e loto mālie le kakai leia o māua, ti ko tuku mai ki potu lenei o māua la, e loto latou ke fai le aso. Ke gasue le aso o Leava. Ti lenā le temi la, fakatoka e faʻi matou, tuku mai ki potu leia o Kula. Ti ano au mei ai o tuku ki Saʻatula. I leia le nofo matou faka-Sigave la, e sanake ko māua mo Saʻatula e nofo māua la e tautāina māua. Ti nofo manafa ia mo Kaifakaʻulu e tautāina lāua. Ti ko neʻa fuli e soko i lenei, Saʻatula leia e ka aga fai le fakaafe leia kia Keletaona, kae tāfito ki potu leia o Kaifakaʻulu mo manafa, ti mo le fakatautāina ʻaliki fuli, o ʻuiga mo lenā le aso la ke kaku mai ia, ke loto fakasaʻele mai ia Keletaona, ke kaku mai, ke motou maʻu toʻotoʻoga i lenā le aso la, ti ifo ake matou o fai se kava, se fakaʻaliki mo Keletaona. Kolā ke loa koga, e soko atu ai faʻi, kapau e i ai se gasue, ti mo se laupapa, ko neʻa fuli faʻi na, e fakasoko masani, i pe ka soko mai ni aso fakakolo. E fenāʻaki motou saʻele leia i Sigave nei. Ti felaʻaki faʻi foki mo le potu leia o kapau ko se aso mo Nuku. E fono faʻi a Kaifakaʻulu a ia mo lana kakai, lāua mo Tuʻi Savaka, ka e loto latou ke fai le latou aso, ti aga latou o tuku ki manafa, ko manafa leia ka fai ake ia le fakaafe. Ti felaʻaki faʻi mo le kapau ko le aso o Saʻatula, ti ko e tuku mai Saʻatula ki te au, ko au leia ka fai ia le fakaafe. Ti ko leia le motou fevaeʻaki leia ia motou nofo fakakolo la. I le aso leia ka kua fakatokatoka loa le fakaʻaliki la. Ko leia le aso la e mavaʻa mai ai le anoʻaga leia, feanoʻaki leia matou fakafiafia, a leia o fetauasuʻaki la, ti e pati mai latou, Keletaona mo kau ʻaliki la, e natu leia le afiafi la, fakamavaʻa, kapau ko Leava nei, pe ko Nuku. Ti ka ʻau latou ki Leava nei, ko Saʻatula leia ka ʻau fakatalitali a le sau mo kau ʻaliki lenei. Ti kapau ko Vaisei, ko au leia ka na fakatalitali a le sau mo kau ʻaliki la. Ti felaʻaki faʻi mo Nuku. Kapau ko le aso o Nuku, ti ko Fiua leia au, ko Manafa mo Moetoto mo le la kakai, ko lāua la ka ʻau nofo i kāiga, ti ko lāua la ka ʻau o fakatalitali a le kakai o Sigave nei, pe kapau kaku mai na afiafi la fakafiafia. Felaʻaki faʻi mo Fiua, Kaifakaʻulu leia e tokaga ki ai. Ko kotou nofo e faʻi Safetoga i lenei temi la, i lenā faʻi ia lau fakamatala e fai mai la, pe kua i ai ni koga kua femafulifuliʻaki? I ni kiʻi lakaga e i ai kiʻi lakaga e feala ke tau ai matou mo faigataʻaʻia, ti e faʻi felogoi, e se toe kaku loa ki lenei tau fakatuʻutuʻu lenei ke fai le aso, ti fai mo ona fakafiafia. E i ai kiʻi lakaga ka kua soko mai se faigataʻaʻia, agaaga la penei fetuʻu anei e lua kua ʻoki atu. I ai le felavei mai ia tatou mo faigataʻaʻia lenei o le tau masaki. Na kua i ai faʻi a le fakafaigofie, mo le fakakolekole leia kua feala ke fai mai Keletaona, ti mo le fakatautāina ʻaliki la, ke pati ke fakamalumalu. Sanake ke se toe fai loa e matou a la koga la ki le katoaga ko a iki a koga, kae fakamalumalu fakamalie, pe tuku fakamalie faʻi le anoʻaga leia o le fakasoko leia o se aso. Ia e kaku faʻi o fenaʻaki pe kapau ko i ai se faigataʻaʻia e felavei mo matou. Ka ki lona agaga masani kapau faʻi e fai atu mei ai e agaga masani faʻi pe nofo masani la, ti e ko lenei faʻi lona fakatuʻutuʻu. Ia. E loto malie fuli faʻi a le kakai o Sigave nei, kae tafito ki le atu fakolo la, e fakasoko latou aso fakalotu, kae aso fakaʻufaga leia o fakolo, ala e fai ai faʻi a motou neʻa fakafenua. Ia. Malo, Safetoga. Ko leia loa lokotou nofo mai la Safetoga, ko aso fea mo temi fea e fakasoko ai ala fono, pati ko fono lalasi ala koutou mo le potu leia o le Aliki Sau a Keletaona, i le lolotoga o le vasaʻa? Malo Apolisio. Ku nofo nei matou i lenei la matou felogoi ala ku fai la, ku sakinake ko Monite fuli, Felielua fuli, e maʻua ia ke ano matou felogoi mo Keletaona. Ia. Na i ai ni koga, pe ko ni fakakaukau, mo ni fakaʻamuʻamu e feala ke matou felogoi ki ai, ti tufaki saʻele loa ki le kakai o Sigave nei, ʻuiga faʻi, pe ko ni koga ki ni fakatuʻutuʻu, pe ko ni lagiʻaki, pe ko ni koga fuli, e tonu ke fakasoko, ti ku tuku matou la ko Monite faʻi. Ka kolā ke loa aso fuli o le vasaʻa, e fakalogologo faʻi ka i ai ni fenua e feinake o uluaki, o fakafelaveiaki ki le Aliki Sau mo le kau aliki, ti ku fakalauātea faʻi. O fakalogologo faʻi ki le, i ai faʻi foki a ʻiki fenua e au mei ʻUvea. Ti feala ke kaku ake le anoʻaga leia fakakolekole la, ko leia le aso la, mo leia le ola la, e feala ke pese fakamalie ke matou fakatasi, kae nake latou fakafelaveiaki, mo tuku ake a ni koga gaʻoi, fakapuleʻaga, e feala ke fakasoko i fenua lenei o tatou, i le fakatuʻutuʻu leia fakapuleʻaga e fai e latou. Io. Safetoga, i lenā le fono lasi a koutou mo le Aliki Sau la, e feʻaki le fasiga feʻaveʻaki ala o felogoi a koutou i loto la? E matala i lenei le saʻele mai la, ko lona nofo fakafenua a matou la. E feala faʻi i le anoʻaga leia o le kaku atu matou, e feala faʻi ala fakafetaʻi mo fakamalo e fefaiʻaki e potu faʻi lenei o kai fakaʻulu. Felaʻaki ai ki lona fakatalitali e potu lenei o Saʻatula. Ia. I potu leia o nofo maua la e fenaʻaki, ti kapau e fai atu mei ai e puli a le anoʻaga leia o kai fakaʻulu, e se nofo kai fakaʻulu i lenā le aso la, kae nofo manafa i ai, ti e ku manafa faʻi ia e fai mai ia a le anoʻaga o fakafetaʻi mo fakamalo fuli ki le anoʻaga leia o le kaku atu o matou fakatautaina. Kapau e nofo ai Saʻatula, ti fai mai ki Saʻatula. Ti kapau e fai mai kae puli a Saʻatula, ti ko koga fuli faʻi na, felaʻaki faʻi foki mo potu leia o kai fakaʻulu la, e fai mai ki potu lenei o ʻoku la, i le vasaʻa fakaʻaliki o matou la e fenaʻaki. Io. E nofo lāua na, ko lāua la e tausi ki Sau la, ti mo potu lenei o māua mo Saʻatula la, i lona anoʻaga leia, kapau faʻi na ke logo mai ki lona fakamatala atu leia e au, pe ka fakanofo Sau, ti ko lenā faʻi lona maʻokiʻoki o le matou nofo fakasigave la, i le anoʻaga leia, ko potu lenei o Tuitoloke la, e nofo faʻi ala, ko le aliki faʻu a ia, ku faʻu matou i Sigave nei tokalima, kae i ai ʻiki lakaga e fakalogo faʻi ia ki potu leia o Manafa la. Io. Kae i ai ʻiki lakaga e feala ke lave mai Tuitoloke, pe kapau e i ai se fakakaukau maʻana mo neʻa la, e felaveʻaki matou tokalima, felaʻaki ai mo le potu lenei o kau aliki tausi kakai. Io. Ko nā loa ʻoki mai o nā fono, lenā fono lasi la Safetoga, ti ko leia le au tufaki mai ki le kakai a koutou i o koutou fakolo takitasi, ko koutou e kalagaʻia le fono, pe ko latou ko aliki tausi kakai a koutou? Ko lenei le naʻa lenei a matou i Sigave nei. E pati au e fai atu au fakatātā leia o le potu lenei o māua nei. Ko le fono leia e kalagaʻi ki kakai la ko le fono a Safeso. Io. Ko le potu lenei o ʻoku la, e kau tokoi faʻi leia ki potu leia o Safeso la, i lona anoʻaga leia, e kau tokoi ki lona faʻu, mo le tokoi atu leia ki le lagiʻaki, mo le tausi leia ki kakai o le ava nei. Ko lenā le maʻokiʻoki leia o le nofo loa. Ko le kau aliki tausi kakai, ko le fono la kau aliki tausi kakai, ta ko latou ala e tausi ki kakai. Ti ko latou ala e felogoi mo kakai la ki le feanoʻaki leia o koga la, ti o tuku mai loa ki potu loa. Kae i ai nei loa temi e faigataʻaʻia ai temi lenei o ʻoku i le ava nei, e kau tokotasi nei taki se maʻua soku taina kua fakafiti atu loku taina i la masina atu kua ʻoki atu. Ti kau lotoga faigaʻi nei ke fakanofo soku taina. Ka ki lenei mo temi la, Kua fakafaigafua mai ki potu leia oku la, ko au faʻi leia ku taeʻi a fono. Ti ka kau ano ki le fakatasiʻaga la i lenei temi la. Ka i ai ni koga e tonu tufaki mai, felogo i le fakatasiʻaga la i ai, ti ko au faʻi au tae le fono i le ava nei. I lenei temi leia ko Sala Savesau ai. A kapau e fai atu mei ai e ui ia Savesau, ti feala ke kaku mai lou potu la o tuku ki Savesau, ta lali Savesau, Savesau leia ti oki ti fakamatala atu a logo la, e tuku mai loa le potu Savesau la ki te au, fakamatala a logo la, e au mo fakatasiʻaga. Fakatasiʻaga. Fakamālō atu Safetoga, kae toe soko atu faʻi foki i lou potu fakaʻaliki la. Ku i ai a se tio ma koutou kau ʻaliki o Sigave nei, e toe tatau faʻi foki mo le nofo leia o le puleʻaga Sau o Alo, ki lenei tou nofo mai, kae ku i ai iki o tatou ʻaliki, tafito fetaina la koutou i le vaega leia o latou ko le kau ʻaliki tausi kakai o Agalape i le temi nei, e ke nofo nei foki i le ava nei, kae ko koe faʻi foki tokatasi, pe ku i ai se tio ma koutou ki na fetaina o koutou. Mālō, Posio. I lenei lona naʻa nei matou Sigave nei la, e feala kau kapa ia atu, kau masau atu ki lenei a fetaina i Alo, ti mo le potu lenei o Tuiagaifo, ti mo le kakai o Alo. Ko le potu leia o Sigave nei la, e nofo nei faʻi matou, e tonu ke fakakatoa le kau ʻaliki tausi kakai leia o matou. Tafito ko au faʻi lenei, ko le potu leia o Sigave nei la, ko le potu faʻi leia o matou i le ava nei la, ko i toto ai le anoʻaga leia, e seai nei e se Savesau i lenei temi. Kae kau lolotoga fakakolekole nei faʻi ki famili, i lona anoʻaga leia, e ko ʻaliki ia nei o Savesau, e i ai lona famili. I lona anoʻaga leia, kapau e kaku atu faʻi ki le anoʻaga leia o le kaku mai leia a matou fale tautaina, fale tolu mei Alo la. Na au faʻi matou la, e au matou la, e nofo matou la i le nivo, i le matakakega e tasi. Satula, mo au, Savesau. Ka ki leia loa le kaku mai loa leia ki fakatelituale la, a lenei faʻi kua feala ai ke aga ai a le kau matuʻa, ko kau famili o le ava nei, i lenā loa le felogo i leia, i tuku mai leia fakatelituale la, e tonu ke i ai se ʻaliki faʻu, ti ke i ai se ʻaliki tausi kakai. Ti fakataulalo loa le potu lenei o famili o Savesau, o vilo loa Savesau o ʻaliki tausi kakai, a leia loa e, i lenei le temi la, kei feafa faʻi e famili la ia, a se tasi, ko se matuʻa, ko se tagata, ko se fanau, e feala ke faifaitaki atu ia le anoʻaga leia o le launiu o le famili. Io. Safetoga, fakamālō atu ki le anoʻaga o le fakavaevae mai o nei a faʻasiga puani fuli ua kau fia ilo atu ki le nofo o le maʻuli fakakauʻaliki o tatou i lenei puleʻaga sau i Sigave nei. Kae amanaki au e maʻuke faʻi a tuʻuga koga la koi toe ke fai atu i lenei afiafi, kae ko leia faʻi foki le mulimuli i le temi lenei e ta laku pati ai. Kae koga leia e fia soko atu ki ai, koi maʻua feʻauga saga temi ki ai, o uiga ti mo lenei le fetuʻu foki i tou nofo ai, fetuʻu mamae, fetuʻu faigataʻa, o aga pe ni koga la na tou tō i le maʻuli fakafenua, leia te sa mai mei tokoe i le lolotoga o lenei laku patiga tāua, na mafai ai ke femafulifuliʻaki a le anoʻaga o faʻasiga nofo o le maʻuli fakafenua la ki toʻotoʻoga la koutou i le nofo fakafakolo la i Sigave nei. O tupu ko lenei le faigataʻaʻia kua tau foki mo tatou i le potu lenei o le tau masaki fakaʻiʻi lenei kua mafola i lenei malama nei. Kae ko le ā se faʻasiga tuku mai maʻau Safetoga i le afiafi nei, faʻasiga logoʻi e koutou kau ʻaliki o lenei a leʻese fai a nei a toʻotoʻoga fakafenua o tatou o tupu ko le tau masaki lenei na tau mo tatou, ti mo lakotou, kae tafito le potu fakaʻaliki o ula, faʻasiga tio leia maʻau ki le maʻuli lenei na tou aga maʻuli mai i lenei fakafetuʻu katoa la. Mālō, Posio. Tala i lenei a le faigamālie kua feala ke ke aga tuku mai i lenei fakaafiafi. Ke tuku atu ai saku faʻasiga manatu mo saku faʻasiga tuku o uiga faʻi mo le faigataʻaʻia lenei na feala ke felavei mo tatou mei le fetuʻu lenei kua oki, o soko mai ai mo lenei fetuʻu na kua kaku tonu mai ai le tau masaki o tō i lenei a le fenua o tatou, a ʻUvea mo Futuna nei. Tala i leia le tau mai o le tau masaki, na kua i ai faʻi le felogoi kua fai e matou fakaʻaliki e masau au ki Sigave nei. Kua i ai le tonuʻaga kua matou aga o toʻo. Sakinake ko matou aso fakakolo, ko aso fakafenua fuli, ke matou fakamalumalu. E se toe fakasoko se koga Ala o agaaga pe koga leia na kau tuku atu ia kamataʻaga, pe ka ui ai se fakakaukau e feala ke toʻo e se fakakolo o ʻuiga mo lotou malumaluga. Mei le agaaga la na ke fakatokagaʻi ia faʻi i Sigave nei, na ʻoki atu faʻi leia le aso leia o le 11 o Fepuali o leia na fakasoko e au i le ava nei maua mo Safesau. Ti tō mai tau masaki la, toʻo e faʻi tonu matou ke fakamalumalu a Sigave nei, koga fuli e feala ke fakasoko mo fakafiafia. Sosolo mai ai na tio koe neʻe se toe i ai fua se aso fakakolo na fakasoko. Na ana faʻi matou mei ai o maʻu totoʻoga, ti ʻoki faʻi totoʻoga, ti mavete matou, tai sakinake ko le koga lenā, koga fuli ala ki fakafenua mo a fuli a koga fakafiafia, kua fakamalumalu ki ai. Matala i leia le kaku mai leva matou ki lolotoga o le fetuʻu la, ku i ai ia le fakakaukau, feala ke faifaitaki faʻi e ʻeiki ia Fetaina. Ti ku mo fakaʻamuʻamu faʻi ia ʻeiki Fetaina ʻuiga mo le latou ulufaga, a leia na ke tio ai faʻi kua fakasoko le koga faʻi lenei o le Asipesio. Ti ko leia le ʻoki atu leia o le Asipesio la ku i ai e tasi felogoi kua toe tuku ake, o ʻuiga mo le, ko le ala matou manatu ki le fakamalumalu lenei e matou lenei na feala ke fai mai mei le kamataʻaga o le fetuʻu. I lona anoʻaga leia, e tonu ke i ai se matou gā fakamaʻu muʻa, manatuʻi e matou a lenei le kakai tafito o ʻUvea mo Futuna, kua feala ke mavae atu mo lenei malama, na taʻia i lenei taʻu masaki na tō i Kaletonia. Ti na i ai le matou felogoi kua fai ai, e ki nā le faigataʻaʻia la, koi nofo faʻi au i leia le fakamalumalu leia mei le kamataʻaga o le fetuʻu, o kaku mai ki lenei fakaʻoki o le fetuʻu la. Ka na i ai faʻi leia matou tuku i ai, tafito i nei aso ʻanei o fai komunio la, na kua tuku fakalauātea faʻi e Fale Tautaina Aliki la ki le potu lenei o Ketaʻona, e fakalogo faʻi ki famili. Kapau e loto mālie latou ke fakamalumalu latou, a latou e. Ti kapau e fai atu mei ai e loto faʻi latou ke fai faʻi latou o latou a maʻu gā komunio, pe le fai āfea faʻi leia e fakafiafia takatau aso mea, e fakalogo faʻi ai ki famili. Ko ia leia le potu lenei o ʻoku, koi nofo faʻi au la e fakamalumalu. Fakamālō Safetoga, ti matala ko lenei ia le laku patiga tāua Safetoga, ko le emisio fakaʻoki lenei a tatou ki lenei le fetuʻu 2021. Ko ia e tuku atu ki lou potu fakaʻaliki la, lenei le faigamālie la. Ke ke aga o avatu i lenei le faigamālie la, na e ia e fai a ni mokomoko mo ni fakamanuʻia. ʻUiga e fai ti mo lenei ia le soko atu tatou o tafito leia teuteu atu ki nei aso lalasi, kae tafito kese ake ki lenei ia le fetuʻu foʻou, ka tou nofo mo amanaki atu ki ai. Mālō Aposio. Matala i lenei faigamālie ku ke aga o tuku mai ke faifaitaki atu ai saku fakaʻamuʻamu ko saku manatu ʻuiga mo le fakaʻokiʻoki o lenei fetuʻu faigataʻa na ka tou fakaʻokiʻoki atu ki ai i la masina ka tou kaku atu ki ai. Posio, neʻa faigataʻa leia ti mo fakaʻaloʻalofa leia e feala faʻi ke tuku atu ai saku fakakolekole. ʻUiga e faʻi tafito ki potu tafito lenei o le puleʻaga sau o Ketaʻona ti mo le puleʻaga sau o Sigave nei, mo le Fale Tautaina Aliki ti mo le kakai katoa o Sigave nei. O ʻuiga mei leia koga fuli na feala ke matou aga fakatuʻutuʻu, talu mei le kamataʻaga o le fetuʻu, o kaku mai ki lenei temi nei leia koi tau taʻia ai faʻi le kakai o tatou i le taʻu masaki lenei e tō i Kaletonia, kae fefeʻaki atu loa kapau e kaku mai taʻu masaki la ki tatou ʻanei, tafito potu lenei o tatou, o matou i Sigave nei, kae ʻuma ai potu lenei o Tuiagaifo ti mo le kau aliki ti mo le kakai katoa o Alo, i le anoʻaga leia o le fenua lenei, ko gā fā motu lenei e tasi o tatou ko Futuna nei. A la fakakolekole mo la fakamālie e feala kapau na se tusa mo feʻauga le anoʻaga leia o fakakaukau mo ni taʻofi mo ni tuku na feala ke fai e le potu lenei o matou fakaʻaliki ʻuiga mo le tausi leia ki le kakai o Sigave nei, e feala faʻi ke fakakolekole atu. Kae amanaki au i leia le fakaʻokiʻoki o lenei fetuʻu ke manuʻia faʻi le anoʻaga leia o la fakakolekole e feala ke fai e tatou ti mo le fai ulufaki leia a tatou, o ʻuiga e mo lenei taʻu masaki e tou felave nei mo ia i Kaletonia, kae feala faʻi se aso ke kaku mai ki tatou, ke tou faikole, faiulufaki faʻi, neʻe ko le tokotasi faʻi e agaʻi loʻina, ko ʻafea leia e feala ke kaku mai ai le taumasaki. Kae amanaki au ki leia le fakaokioki o lenei fetuʻu. Ti mo leia le kaku atu leia a tatou ki leia le fetuʻu foʻou ka kaku mai. Ke manuʻia le anoʻaga leia le kaku atu leia a tatou ki le aso lasi leia o le pō tapu. Felaʻaki ai leia ti mo le kaku atu leia a tatou ki fakaokioki o lenei fetuʻu. Ke manuʻia le anoʻaga leia o le kaku atu tatou ki kamataʻaga o le fetuʻu. Na faʻi atu faʻi e kaku atu ki le fetuʻu la ko i ai ni faiga mālie, feala loa ke tou toe liliu i se aso ki maʻuli ʻafea leia o tatou. Lena faʻi Apolo, ka se tusa mo feʻauga le anoʻaga leia e feala kau kolekole atu i lenei fakaafiafi la ki kāiga katoa mei potu mo potu e feala ke tio mai mo fakalogo mai ki le anoʻaga la fakaʻamuʻamu e feala atu, kau amanaki e feala faʻi e se aso ke ke kātaki ia. Kae kau kolekole atu i lenei afiafi la, ko na faʻi a fakamanuʻia e feala kau ʻaga tuku atu, ke manuʻia le fakaokioki o lenei fetuʻu mamae neʻe na tou felavei mo ia. Manuʻia le anoʻaga leia o le kaku atu leia tatou ki tupu tagata mai leia o le ʻAliki Sesu Kilisito. Ti ke manuʻia leia le tou kaku atu ki fetuʻu foʻou, na e feala loa ko lenei fetuʻu ka ʻau la, e toe feala ai ke tou toe liliu ai loa ki maʻuli ʻafea. Mālō, Apolosio. E fakamālō atu Safetoga, mo fakafetaʻi lasi, ke tuʻa lasi ki le potu fakaʻaliki lenei ʻou, ki le anoʻaga o lau fakakaku mai i lenei afiafi. Mālō. Ti i le laka nei kāiga ka tou fakatasi ake ai ki faiva mako mālie e latou nei ko le kau artisanat o tatou, ti ko lotou mako lenei, ko le mako lakau, ko le tapaki. Mamata mai. Malie, malie ko pelu. Malie. Ti ki le anoʻaga kāiga o le manatuʻi ka tou fakatasi ki ai i le afiafi nei, e tou toe fakatasi ai ki ni gaʻoi na fakasoko i o tatou le Futuna nei, a leia ki le gaʻoi o le fakatātā lenei o Malia na fai i Oneliki, manatuʻi mai kāiga ko le fetuʻu lenei, 1897 la. Ko te potu ʻaena e tuʻu ai te fakatātā o te fineʻaliki mo tona alo i Oneliki, i te potu uesite o Futuna. Ko he potu e kua māhani te haʻi e olo faikole ai, kae neʻe maumau i te mafuike i te taʻu 1993. I te temi ʻaeni kua laga ai he kapela. Gāue e tufuga tonu ai ia Pasilio Tauhola, fakatahi mo Pate Lafaele Kolokilagi, pule palokia o Sigave. Neʻe hoki kamata pe te gāue i te kamata o te māhina, kae tautau tuʻu pe la ko te lagi kovi. Ko te kele ʻaena e tuʻu ai te kapela, ko te kele o te lotu, neʻe taupau e Pasilio talu mai te mavae ai ia Patele Vitaliano, pea kua ina fakatotonu ke na laga ai he fale tapu, ko he molaga o tona famili. Ko te 700,000 te taufala o te totogi o te ʻu meʻa gāue, o huʻi fakatatau pe e patele mo te tufuga. E faigaʻi nei e Pasilio ia te gāue ke ʻosi ia muʻa o te ʻaho 8 o Sepetepeli ka hoko mai, ʻaho ʻaia e tou fakamanatu ai ki te Nativitate o Malia, hūfaga o te kolo o Tavai. Ti ko le masolo loa kāiga ka tapono atu a le anoʻaga o le fakatasi lenei a tatou, ko le igoa o le lau lenei, ko le lau lagakali, ko Malilie ena kāiga mo leʻo mālie ka kotou logo mai ki ai, a le tagata lenei, ko Sosefo Falelavaki, felaki ai foki ti mo sona taina, a Falemaʻa Kaikilikofe. Kāiga na mamata mai i le afiafi nei, ko lenā a le katoa malie atu, o na malilie, o na fakamatala, pe ko ni pā ke taʻofi mai me se temi fualoa ke tou fakatasi ki ai i le temi felavei lenei o tatou ki le émission lenei Laku Pati. Amanaki kāiga ko le katoa malie atu ia o nei fakafelavei na teuteuʻi ki lenei le émission o tatou ki lona faifaitaki atu i Futuna nei, ko e faitalisa a nei tuagaʻane gaʻoi mei ʻUvea ki lona fakaʻokiʻoki atu i lenei masina, tafito ki lenei fetuʻu, kae ki le anoʻaga o le fakaʻoki mai o lo tatou lenei a temi felavei i lona faifaitaki atu i Futuna nei, e avatu aku fakamālō kia koutou fuli lenei fetuʻu katoa na mafai ke kaku mai o fakakoloa atu lo tatou temi fakafelavei lenei. Ti kau toe fakamālō atu foki ki le taina lenei a Tamole, ki le anoʻaga o lana tokoi lasi mai ki le fakasoko atu kāiga o le émission lenei a tatou i Futuna nei, o felāki ai foki ki le potu lenei o Vai o Fuliki, kae se galo ai a kiʻialiki ti mo tuagaʻane gaʻoi foki fetaina mei ʻUvea ki la latou tokoi mai ki faigaʻi atu o nei temi felavei o tatou. E fakaʻalofa atu mo fakamanuʻia atu kāiga a nei aso lalasi ka tou amanaki atu ki ai, alofa faʻi le Aliki o soli a tou maʻuli ke toe mafai a le toe felavei mai ki le fetuʻu foʻou ka tuʻu mai. Kau poloaki, kua alofa atu.